Գուկլավ թավիանդ նախիվարձ է գուգեշաշույլի թավի սաջարի մմոյդանց է, ոտստա մեզ սամեց ուտի համսովաշիտ այմիս նախիվարի գավի դա կարգի պրեսինգի բենժամին տեիդի դարտխմա էրդիտնուլի, բենժամին տեիդի սա չեմպիոն Սելի գադացեմա շեիձլևակ, խիպատիս շեքմնա դա թերտմետ մետրիանի, թերտմետ մետրիանի ռոմելիս մոյիպովա պատա խուդուշա ուրմա, մով գոման պոզիցիա, իրակլի ազարոս ռոմելմած չեմ դեկ դարգվիա, տամաշի սեսի դա դանիշնա պենալտի իրակլի խերխածեմ. Մեոր են ախևրիս արձև է գորիս դյուաս էձլևա շանսիրով գատան ապրոս անգարիշի ամշեղ ուդրաշի։ Այկ պոզիցի ուրիշ հետ ստոմա բատում էլ թամցուելը պիստա համաս մոխվա խուդուշա ուրիս այս գարգվելա ռոմելիս դամթարդա պենալտի, թիք ծիր է գանխիլվատ ու վինունդա շեյասրոլոս պենալտի դա սաբոլոտ բուրդի Վանդերսոն Սիլվաս ռոմսաց եկնեպա շանսի ռոմ գահատան ապրոս անգարիշի բատումիս դինամոստան շեխվեդրաշի լազար է կուպատած է դա Վանդերսոն Սիլվա էրդմանետի սինա աղնդեք օպստրուկցիա տրիբուն է բիտան Վանդերսոն Սիլվա նախոտ ռոգորշի ասրուլեպս այան պենալց գամորբենի դարտխմա էրդի Վանդերսոն Սիլվամ ծոնասորոբա աղատգինա դա այաս է մի ուծխունա գոլի ռոգոր չանս տավիս մե ուղլեսան մեկոբար գոգոնաս էրդի որմոցտա մետեքս մետեցուց է բրազիլի էլմա Վանդերսոն Սիլվամ աղատգինա ծոնասորոբա բենժամին տեիդիս գոլ սուպասուխա Վանդերսոն Սիլվամ լեգիոներ էպմա շեց լեզգեղ անդել թամաշի գոլեպիս գատանակ, այտանա նիգերի էլմա, տեիդմա դա բրազիլի էլմա Վանդերսոն Սիլվամ պենալտիդան։ Երդի-տերդի խոլապերի տավիդան ինձխեպավ նախոտ ախլա ռոգոր սիլջի գաղգզելեպս տամաշս գիյակ եկուչածիս գունդի ռոմելից հատքմա ունդը այամ սա չեմպիոնո ամբեպիս, սա չեմպիոնո էմոցիեպիս, զեիմիս լիս պոզիցիազի, առա, պրինցիպշի ես խտեպա մաս չեմ դեկ հած ջիղավուրի գավիտա դա գապրինդաշույլի գամովիտա, գապրինդաշույլի մարջոնա գարեմ արբատ դատգավ ամչաշումա ուկան չայիցիա դա ռոգործ գիտխարիտ ակետամ խարես, չաբրած եմ արսխենանցոլիադ Կադաց սեմաք կոբախիձեք արգի ապոզիցի ուրադա դավուբրունա ուկան բուրդիլ ազարեք ուպատածես ռոնված ծինգա ուշվա, ազարովի կուսլի տամաշոպս, չիտեի շույլի, ձալան միշնովանի իքնև արատքման ունդա լիդերեպիս շենարջուն Հորի, տորնիկ եք ապանածիս բծխինու ալ է թահուրի դարտխմա դա գորիս դիլամ կիտև էրտխել գահատանաբրը անգարիշի, ծալիան կարգատ դա եք իդա հայերշի, կապանած է դա լամազի թահուրի դարտմիտ աղատ գինած օնասորոբամ, արձխենա պլանգի դան,
Anderson Silvas. Magali ჩაწოდება და ბწინვალე კოორდინაცია, შესანიშნავი კოორდინაცია კაპანაძისგან, რომელმაც კარგად შეარჩია პოზიცია ჰაერში, შესანიშნავად კოორდინირდა და დაარტყა თავით ისე, რომ ვერ გადაარჩინა თავისი გუნდი ლაზარე კუპატაძემ. ლამაზ გოლს გორელებმა უპასუხეს, ლამაზი გოლითვე 2-2. უხოლიანი შეხვედრა, რომელშიც ჯერ დამთავრებული არაფერი არ არის. 2-2 72 წუთზე თორნიგე კაპანაძის მეათე გოლი კრისტალ ბეთ ეროვნული ლიგის მიმდინარე სეზონში. ცუდი ჩაწოდება და ასრულებს მატჩს ირაკლი ხერხაძე. ფრე 2-2. სეზონი ბათუმის დინამოსთვის დასრულებულია და დასრულებულია პირველ ადგილზე. ჩვენ ვემზადებით კიდევ ერთხელ გავიმეორებ ზეიმისთვის, ვემზადებით დაჯილდოების ცერემონიისთვის, რომელსაც შემოგთავაზებთ რა თქმა უნდა პირდაპირ ეთერში და ერთად დავთქმეთ აი ამ შესანიშნავი ამბებით. ასე რომ არ გადართოთ შორს, არ წახვიდეთ ჯერ. ჩვენ აჭარის ტელევიზიაზე გველოდება ჩვენი სპეციალური კორესპონდენტის ჩართვა და გორის დილა მიიღებს მედლებს კრისტალ ბეთ ეროვნული ლიგის 2021 წლის სეზონის მესამე ადგილისთვის. ბრინჯაოს მედლები გორელებს. ჩაიბარებენ ახლა ისინი თავიანთ კუთვნილ მედლებს. ლევან კობიაშვილი აჯილდოვებს მედლებით გორელებს. ესეც წარმატებაა, ესეც მისაოცი ამბავია გორის დილამ. მიმდინარე სეზონში მართალია ვერ მოახერხა საჩემპიონო ბრძოლაში ჩაბმა და დინამოებისთვის კონკურენციის გაწევა, მაგრამ გუნდმა დაიკავა მესამე ადგილი და არის ბრინჯაოს მედალოსანი. იგივე აი ამ ახალგაზრდა ფეხბურთელებისთვის, როგორც რამდენიმე წუთის წინ დავინახეთ პაოლო ფულაძე, იგივე 18 წლის მეკარე, ძალიან დიდი სტიმულია ეს მედლები, ეს სტატუსი ზოგადად, ბრინჯაოს მედალოსანი საქართველოს ჩემპიონატის, იმისთვის, რომ შემდეგ სეზონებში უკვე ისინი ახალგაზრდა ფეხბურთელები, ამჟამად თინეიჯერები ვთქვათ, იყვნენ უკვე წინა პლანზე და იყვნენ მთავარი მოქმედი პირები კრისტალ ბეთ ეროვნული ლიგის. ატა გუდუშაურს გადასცემს ლევან კობიაშვილი ბრინჯაოს მედალს, ეს კი ანდრეი დემჩენკო, რომელიც იღებს პირადად მიოცვებს ფეხბურთის ფედერაციის პრეზიდენტისგან.